Elle est entrée dans ce club de luxe telle une tempête drapée de soie, magnifique, dangereuse et impossible à ignorer. Bella était venue pour se libérer, pour clore un chapitre qui aurait dû se terminer il y a des années. Mais lorsque les yeux de Rowan ont croisé les siens dans cette pièce tamisée, quelque chose s'est brisé en lui. Il la désirait toujours, elle le détestait encore, et cette nuit-là, la colère, le désir et l'amour sont entrés en collision d'une manière qu'aucun d'eux ne pouvait contrôler. Ce qui s'est passé ensuite a tout changé. Si cette histoire vous touche, abonnez-vous à la chaîne, laissez un j'aime et devenez membre pour accéder en avant-première aux prochaines histoires. Et si vous estimez que cela valait vraiment la peine d'être écouté, cliquez aussi sur le bouton Super Thanks. Votre soutien fait toute la différence et nous aide à continuer de vous apporter des histoires qui vous émeuvent. L'histoire. L'air à l'intérieur du Crimson Lounge portait des effluves de cuir vieilli et d'eau de Cologne onéreuse, mêlés à l'arôme subtil des cigares et du vin rouge. C'était le genre d'endroit où les secrets s'échangeaient au-dessus de verres en cristal, où des contrats à $1 million se scellaient d'une poignée de main, et où des hommes comme Rowan Ashford dirigeaient leurs empires depuis des banquettes en velours, nichés dans des coins obscurs. Rowan était assis seul à sa table habituelle, un verre de whisky intact devant lui. Ses yeux gris perçants scrutaient la salle avec une indifférence répétée, la mâchoire serrée sous l'ombre d'une barbe naissante. Il portait le contrôle comme une seconde peau, impeccable, parfait, inébranlable. Mais ce soir-là, quelque chose semblait différent, une agitation sourde bourdonnait sous son calme apparent, un murmure d'inquiétude qu'il ne pouvait nommer. C'est alors qu'elle entra. La porte s'ouvrit, laissant s'engouffrer un courant d'air nocturne frais, chargé du parfum subtil du jasmin et de la pluie. Bella traversa l'entrée avec une assurance qui figea les conversations en suspens. Elle portait une robe bleu nuit qui épousait chaque courbe, le tissu scintillant tel le clair de lune sur l'eau. Ses cheveux sombres tombaient sur une épaule en ondes lâches, encadrant ce visage qui hantait les rêves de Rowan depuis 3 ans. Mais ce n'était pas seulement sa beauté qui imposait l'attention, c'était le feu dans ses yeux féroces, sans excuse, et braqués directement sur lui. Le souffle de Rowan se bloqua dans sa gorge, ses doigts se resserrèrent autour de son verre jusqu'à ce que ses jointures blanchissent. Chaque muscle de son corps se tendit, comme s'il se préparait à un impact. Car revoir Bella n'était pas seulement inattendu, c'était dangereux. Elle était la seule blessure qui n'avait jamais cicatrisé, la seule femme qui avait glissé entre ses doigts de fer et l'avait laissé en sang. Leurs regards se croisèrent à travers la salle bondée. Le temps ne s'arrêta pas. Il vola en éclats. Les lèvres de Bella s'étirèrent en un sourire lent et délibéré, ni chaleureux ni invitant, mais défiant. Elle inclina légèrement la tête, un geste qui disait « Je te vois, et je n'ai plus peur ». Puis elle commença à marcher vers lui, chaque pas mesuré et déterminé, ses talons claquant contre le sol en marbre comme un compte à rebours. Rowan se leva de son siège, le cœur battant d'une manière qu'il n'avait plus connue depuis des années. Il avait affronté des conseils d'administration hostiles, des concurrents impitoyables et des enjeux de plusieurs milliards sans ciller. Mais ceci, elle, marchant vers lui telle une reine réclamant son trône, le désarmait complètement. « Bella, dit-il, la voix rauque, à peine plus haute qu'un murmure. Elle s'arrêta à quelques centimètres, assez près pour qu'il capte son parfum, quelque chose de floral et de dangereux, cette odeur qui s'attardait autrefois sur ses draps et le rendait fou. Assez près pour qu'il voie les paillettes dorées dans ses yeux bruns, toujours aussi hypnotisants que dans ses souvenirs. « Rowan, répondit-elle, le ton froid et mesuré. Mais il y avait un tremblement sous-jacent, une fissure dans l'armure qu'elle portait si bien. Il fit un geste vers le siège vide en face de lui. « Assieds-toi. Je ne suis pas là pour les politesses. Alors pourquoi es-tu là ?» Ses yeux cherchèrent les siens, désespérés de réponse, de n'importe quoi qui pourrait expliquer pourquoi elle se tenait devant lui maintenant, ressemblant à chaque erreur et à chaque bon choix qu'il n'ait jamais fait. Bella plongea la main dans sa pochette et en sortit une enveloppe Kraft. Elle la posa sur la table entre eux, avec un bruit sourd qui sembla plus fort qu'il n'aurait dû l'être. « Je suis là pour finir ce que nous aurions dû terminer il y a 3 ans. Les papiers du divorce. » Les mots n'avaient pas besoin d'être prononcés. Il savait. Rowan fixa l'enveloppe comme s'il s'agissait d'une arme chargée. Sa mâchoire se contracta. « Tu as fait tout ce chemin juste pour me jeter des papiers au visage ? Je suis venu pour nous libérer. » Sa voix vacilla, juste un peu, trahissant la tempête sous sa surface calme. Il laissa échapper un rire amer et bas, se reculant dans sa chaise, les bras croisés. « Nous libérer. C'est comme ça que tu appelles ça ? » « Oui. » Elle leva le menton avec défi. «
Nous sommes coincés là-dedans. Dans ce fantôme de mariage depuis trop longtemps. Il est temps de lâcher prise. Lâcher prise, répéta-t-il, goûtant les mots comme du poison. Ses yeux s'assombrirent, et lorsqu'il la regarda à nouveau, il y avait quelque chose de brut et sans défense dans son regard. « Tu crois que je peux juste te laisser partir ?» Le souffle de Bella se coupa. Elle ne s'attendait pas à ça. Elle ne s'attendait pas à ce qu'il la regarde comme si elle était la seule chose qui le rattachait au monde. « Tu l'as déjà fait, Rowan. Il y a 3 ans. » C'est faux. Il se leva brusquement, comblant la distance entre eux. Sa présence était écrasante, enivrante. La chaleur irradiante de son corps faisait picoter sa peau, éveillant ses sens. « Je ne t'ai jamais laissé partir. Tu es parti. Parce que tu m'as repoussé. » Sa voix monta, l'émotion perçant à travers. « Tu as choisi ton empire plutôt que nous. Plutôt que moi. J'ai fait le mauvais choix. » L'aveu resta suspendu dans l'air entre eux, lourd et suffocant. Sa main se leva lentement, avec hésitation, comme s'il craignait qu'elle ne disparaisse s'il bougeait trop vite. Ses doigts écartèrent une mèche de cheveux de son visage, la replaçant doucement derrière son oreille. Le contact fut électrique, enflammant chaque terminaison nerveuse de son corps. Bella ferma les yeux, s'ordonnant de ne pas ressentir cela, de ne pas retomber dans l'abîme qu'était Rowan Ashford. Mais son corps la trahissait. Sa peau se souvenait de son toucher. Son cœur se souvenait de sa voix. Et son âme se souvenait de ce que c'était que d'être complètement et totalement sienne. « Ne fais pas ça, » murmura-t-elle, bien qu'elle ne se reculât pas. « Ne pas faire quoi ?» Sa voix devint plus basse, plus rauque. « Ne pas te toucher ? Ne pas te vouloir ? Ne pas me souvenir de chaque instant que nous avons passé ensemble ?» Elle ouvrit les yeux, ils brillaient de larmes non versées. Ne rends pas les choses plus difficiles qu'elles ne le sont déjà. Il prit son visage entre ses 2 mains à présent, ses pouces traçant la courbe de ses pommettes avec une tendresse douloureuse. « Dis-moi que tu ne ressens pas ça. Dis-moi que tu ne penses plus à nous. »« Je ne peux pas, » admit-elle, la voix brisée. « Mais ressentir quelque chose ne signifie pas que nous devrions agir en conséquence. »« Pourquoi pas ?» Son front toucha le sien, leur souffle se mêlant dans le petit espace qui les séparait. « Pourquoi ne pouvons-nous pas avoir une nuit de plus ? Une chance de plus ? Parce que... » Ses mains montèrent vers sa poitrine, déchirées entre l'envie de le repousser et celle de le tirer plus près. « Parce que j'ai peur que si je me laisse tomber à nouveau, je ne me relèverai jamais. » Les yeux de Rowan se fermèrent et, un instant, il ressembla à un homme en train de se noyer. « Alors tombe avec moi, Bella. Juste une fois de plus. » Le monde autour d'eux disparut, la musique, les gens, le tintement des verres. Tout ce qui existait était l'attraction magnétique entre 2 personnes qui s'étaient aimées trop intensément, avaient trop perdu, et ne pouvaient toujours pas lâcher prise. La tension entre eux était palpable, épaisse comme la fumée flottant dans l'air du Crimson Lounge. Bella réussit à se dégager, ses talons résonnant contre le marbre alors qu'elle retournait vers la table où Rowan était assis quelques instants plus tôt. Elle avait besoin de distance, d'air, de n'importe quoi pour l'aider à regagner le contrôle qu'il lui avait volé d'un simple toucher. Rowan la suivit, ses pas mesurés et délibérés, tel un prédateur qui savait exactement comment coincer sa proie sans l'effrayer. Il tira la chaise pour elle avec une douceur qui contrastait nettement avec l'orage dans ses yeux. Bella hésita un instant avant de s'asseoir, gardant une posture droite, les épaules tendues. Il s'installa en face d'elle, ses doigts tambourinant légèrement sur la surface sombre de la table. Le son était presque hypnotique dans le silence chargé qui régnait entre eux. La faible lumière du lustre en cristal au-dessus projetait des ombres sur son visage, accentuant la ligne forte de sa mâchoire et la cicatrice à peine perceptible près de son sourcil gauche, une marque qu'elle connaissait trop intimement. 3 ans, Bella, commença-t-il, la voix basse et contrôlée, mais avec un courant d'émotion juste sous la surface. 3 ans sans un mot, sans un message, sans rien. Elle garda son regard fixe, refusant de montrer une quelconque faiblesse. « Tu ne méritais pas mes mots après ce que tu as fait. Et qu'ai-je fait de si impardonnable ?» Il se pencha en avant, les coudes posés sur la table, le visage plus proche du sien. « J'ai travaillé pour construire un avenir pour nous. Je me suis battu pour protéger ce que nous avions. Tu m'as abandonné. » Les mots sortirent plus fort qu'elle ne l'avait voulu, chargés d'une douleur qu'elle avait essayé d'enfouir si longtemps. Quelques têtes se tournèrent dans le club, mais elle s'en moquait.
Quand j'avais le plus besoin de toi, quand ma famille se faisait détruire, quand mon nom était traîné dans la boue, où étais-tu, Rowan? Où? Il ferma les yeux un instant, comme si ses paroles étaient des coups physiques. Quand il les rouvrit, il y avait quelque chose de brisé en eux. J'essayais de tout sauver. J'essayais de trouver une porte de sortie. Tu te cachais derrière des réunions et des voyages d'affaires, riposta TL, la voix tremblante à présent. Tu as choisi ta réputation, ton entreprise, ton précieux empire au lieu de rester à mes côtés quand le monde entier me jugeait. Parce que j'avais besoin de temps pour prouver qu'ils avaient tort. Sa voix s'éleva, le masque de contrôle se fissurant enfin. Tu crois que c'était facile pour moi? Voir ton nom calomnié, savoir que ta famille souffrait et ne rien pouvoir faire immédiatement. Tu aurais pu rester avec moi. Les larmes brûlaient ses yeux maintenant, mais elle les retint farouchement. C'est tout ce dont j'avais besoin, Rowan. Que tu restes. Que tu me serres dans tes bras et que tu me dises qu'on traverserait ça ensemble. Mais tu n'es pas resté. Tu as fui. Le silence qui suivit fut coupant. Rowan passa la main dans ses cheveux, ébouriffant les mèches noires parfaitement coiffées. Il parut soudain fatigué, comme si le poids de 3 années de regrets venait de s'abattre sur lui. Je n'ai pas fui, dit-il, plus doucement maintenant. Je ne savais simplement pas comment être là sans aggraver la situation. Chaque fois que j'apparaissais en public avec toi, la presse attaquait plus fort. Chaque fois que je défendais ta famille, il creusait plus profond, cherchant de la boue. Je pensais que si je prenais du recul temporairement, je pourrais travailler dans l'ombre, trouver qui était derrière tout ça, et les détruire. Et l'as-tu fait? Demanda-t-elle, la voix froide comme la glace. Il ne répondit pas immédiatement. Au lieu de cela, il tendit la main vers l'enveloppe Kraft toujours posée sur la table, les papiers du divorce qu'elle avait apportés comme une armure contre lui. Ses doigts tracèrent le bord de l'enveloppe lentement, pensivement. Je l'ai fait, admit-il enfin. Ça a pris 2 ans, mais je les ai trouvés. C'étaient des gens au sein de ma propre entreprise, Bella. Des gens en qui j'avais confiance. Ils ont tout orchestré, les accusations contre ton père, les rumeurs sur ta famille, même ces photos truquées qui ont circulé dans la presse. Bella sentit son estomac se tordre. Elle l'avait soupçonné. Elle avait espéré qu'il y avait une explication, une conspiration derrière la chute météoritique de sa famille. Mais entendre la confirmation de ses lèvres lui donna l'impression d'être déchirée une nouvelle fois. Pourquoi? Chuchota TL. Pourquoi ferait-il ça? Parce que j'étais sur le point de conclure un accord qui les aurait laissés sur la touche, expliqua Rowan, la mâchoire serrée par une colère contenue. Un accord d'1 milliard de dollars qui allait changer la structure de l'entreprise. Il devait me distraire, m'affaiblir. Et la meilleure façon de le faire était de t'attaquer toi. La révélation resta suspendue entre eux comme un nuage toxique. Bella sentit une vague de nausée monter dans sa gorge. Tout ce qu'elle et sa famille avaient souffert, toute la douleur, l'humiliation, la ruine. Tout cela n'avait été qu'un coup calculé pour atteindre Rowan. Donc j'étais juste un dommage collatéral. Sa voix était vide maintenant, dénuée d'émotion. Ma vie a été détruite parce que quelqu'un voulait nuire à tes affaires. Non, dit-il avec véhémence, tendant la main pour prendre la sienne sur la table. Elle la retira avant qu'il ne puisse la toucher, mais il n'abandonna pas, ses mains planant dans l'air entre eux comme une supplique. Tu n'as jamais été un dommage collatéral. Tu étais la cible parce que tu étais ma faiblesse. Il savait que te détruire, c'était me détruire. Bella rit, mais c'était un son amer, sans humour. Et ça a marché, n'est-ce pas? Nous voici 3 ans plus tard, séparés, brisés. Mais pas détruits, insista-t-il, sa voix gagnant en intensité. Bella, j'ai passé 3 ans à traquer chaque personne impliquée. J'ai exposé chaque mensonge, récupéré chaque centime volé à ta famille, blanchi le nom de ton père. J'ai fait tout ça pour toi. 3 ans trop tard, riposta TL, mais sa voix se brisa. Où était cette information quand j'en avais besoin? Quand ma mère faisait des crises de panique, quand mon père a failli faire un AVC à cause du stress, quand j'étais seul, Rowan, complètement seul face à tout ça. Il n'avait pas de réponse à cela. Comment le pourrait-il? Aucune excuse, aucune explication ne pouvait effacer l'abandon qu'elle avait ressenti, la solitude qui avait corrodé son âme durant ces mois interminables. Bella prit une profonde inspiration, essayant de retrouver son calme. Elle attrapa la lanière de sa pochette,
prête à se lever et à quitter cet endroit, cet homme, cette douleur résurgente. Mais avant qu'elle ne puisse bouger, Rowan ramassa la bague qu'elle avait laissée sur la table. Le fin anneau en or blanc, serti de petits diamants, qu'il avait passé à son doigt un jour qui semblait appartenir à une autre vie. Il tint la bague entre ses doigts, la levant vers la lumière. Les diamants captèrent l'éclat du lustre, projetant de minuscules arcs-en-ciel sur la table sombre. « Te souviens-tu du jour où je te l'ai donné » demanda-t-il, la voix presque un murmure. Bella ferma les yeux, luttant contre la vague de souvenirs. Bien sûr qu'elle s'en souvenait. Comment pourrait-elle oublier? Le jardin éclairé aux bougies, le son des violons en fond, la façon dont il s'était agenouillé devant elle avec des larmes dans les yeux, disant qu'elle était la seule chose juste dans sa vie. « Ne fais pas ça » implora-t-elle en ouvrant les yeux. Mais il s'était déjà levé, contournant la table jusqu'à être près d'elle. Il s'agenouilla exactement comme il l'avait fait des années auparavant, tenant la bague entre eux. « J'ai fait des erreurs, dit-il, la voix rauque d'émotion. Des erreurs qui me hantent chaque jour. Mais ça. » Il leva la bague. « Ça signifie toujours quelque chose pour moi. Tu signifies toujours tout pour moi. » Bella le regarda, cet homme puissant à genoux devant elle, vulnérable d'une manière qu'elle n'avait jamais vue auparavant. Et pour la première fois en 3 ans, elle se demanda si peut-être, juste peut-être, il n'était pas trop tard pour eux. La pluie commença à tomber alors qu'ils quittaient le Crimson Lounge. De lourdes gouttes martelaient l'asphalte, créant une symphonie chaotique qui faisait écho au tourbillon d'émotions à l'intérieur de Bella. Elle avait refusé l'offre de Rowan de la raccompagner, insistant pour appeler une voiture, mais il n'avait pas accepté de refus. « Je ne te laisse pas sortir seul sous la pluie », avait-il dit, la voix ferme, ne laissant aucune place à la discussion. Et avant qu'elle ne puisse protester, sa main était dans le creux de ses reins, la guidant vers la limousine noire qui attendait au bord du trottoir. Maintenant, assise sur la banquette arrière en cuir, avec son odeur au bois de santal et quelque chose d'indéfinissable qui était purement Rowan remplissant l'espace confiné, Bella regrettait de ne pas avoir résisté davantage. La proximité était insupportable. Chaque respiration qu'il prenait semblait résonner en elle. Chaque mouvement décontracté de sa main réveillait des souvenirs qu'elle avait désespérément essayé d'enterrer. « Où va-t-on » demanda le chauffeur, ses yeux croisant ceux de Rowan dans le rétroviseur. Rowan regarda Bella, attendant. Elle savait ce qu'il faisait, il lui donnait le contrôle, le choix. C'était un changement subtil par rapport à l'homme qui avait l'habitude de prendre toutes les décisions pour eux. « À mon appartement » dit-elle en donnant l'adresse au chauffeur. Puis, se tournant vers Rowan, elle ajouta fermement, et ensuite, tu pars. Il ne répondit pas. Il se contenta de l'observer avec ses yeux gris orageux qui semblaient lire chaque pensée traversant son esprit. Le silence dans la voiture était épais, chargé de tout ce qui n'avait pas été dit. La pluie s'intensifia, se transformant en une véritable tempête. Le tonnerre grondait au loin et des éclairs occasionnels illuminaient l'intérieur de la voiture, projetant des ombres dramatiques sur les traits anguleux du visage de Rowan. Bella détourna le regard, se concentrant sur le paysage flou à travers la vitre, n'importe quoi pour éviter de le regarder. « Tu as changé » dit soudain Rowan, brisant le silence. Elle le fixa. « Bien sûr que j'ai changé. 3 ans changent une personne. Ce n'est pas ce que je voulais dire. » Il se pencha légèrement vers elle, étudiant son visage comme s'il mémorisait chaque détail. « Tu es plus forte. Plus confiante. Il y a un feu dans tes yeux qui n'était pas là avant. Tu as rendu cela nécessaire quand tu m'as abandonné, répondit-elle, l'amertume colorant ses mots. Que je doive apprendre à tenir debout toute seule. Je n'ai jamais voulu que tu aies à faire ça. Mais j'ai dû le faire. Elle tourna complètement son corps vers lui maintenant, toute la colère et la douleur accumulées commençant à déborder. As-tu la moindre idée de ce que c'était, Rowan? Se réveiller chaque jour sans savoir si ce serait celui où ma famille perdrait tout? Regarder ma mère pleurer chaque nuit, voir mon père, un homme fier et honorable, traité de criminel dans tous les gros titres? Bella. Non. Tu vas m'écouter. Elle le coupa, la voix montant malgré l'espace confiné. Je t'ai appelé, j'ai envoyé des messages, je t'ai supplié de rentrer. Et qu'as-tu fait? Tu as envoyé ton avocat me dire d'être patiente. Patiente? Elle rit sans humour. Comme si la patience était tout ce dont j'avais besoin pendant que mon monde s'effondrait. Rowan serra les poings sur ses cuisses, la mâchoire tendue. J'essayais de régler les choses de la bonne manière.
La bonne manière pour qui? Elle se pencha en avant, envahissant son espace personnel, son doigt pointé sur son torse. Pour toi. Pour ton entreprise. Parce que ce n'était certainement pas la bonne manière pour moi. Il saisit son poignet, non pas avec force, mais avec urgence, maintenant sa main contre sa poitrine. Sous sa paume, elle pouvait sentir son cœur battre fort et vite, s'accordant au rythme frénétique du sien. « Tu crois que c'était facile de rester loin ?» demanda-t-il, la voix rauque. « Tu crois que ça ne me tuait pas un peu plus chaque jour, de savoir que tu souffrais et que je ne pouvais pas être là? Tu aurais pu l'être. » cria-t-elle, les larmes s'échappant enfin pour couler sur ses joues. « Tu aurais toujours pu. Tu as juste choisi de ne pas le faire. » La voiture s'arrêta, ils étaient arrivés à son immeuble, mais aucun d'eux ne bougea. La tempête dehors n'était rien comparée à celle qui faisait rage à l'intérieur de cet espace confiné. « Je n'ai pas choisi de t'abandonner, » dit Rowan, chaque mot mesuré et intense. « J'ai choisi de te protéger de la seule façon que je connaissais. »« Eh bien, tu as échoué, » cracha-t-elle en libérant sa main. « Parce que tout ce que tu as fait, c'est me blesser davantage. » Elle ouvrit la portière et sortit sous la pluie, sans se soucier d'être trempée en quelques secondes. Ses talons glissèrent sur le trottoir mouillé alors qu'elle courait vers l'entrée de l'immeuble, sa vision brouillée par les larmes et la pluie. Mais Rowan fut plus rapide. Il la rattrapa avant qu'elle n'atteigne la porte, sa main s'enroulant autour de son bras pour la faire pivoter face à lui. La pluie tombait sur eux implacablement, trempant leurs cheveux, leurs vêtements, lavant les masques qu'ils avaient tous deux portés si longtemps. « Laisse-moi partir, Rowan. Pas avant que tu m'aies écouté. J'en ai assez entendu. 3 ans de silence et maintenant tu veux donner des explications? C'est trop tard. » Ce n'est pas trop tard. Il la tira plus près, ses mains agrippant ses épaules. L'eau ruisselait sur son visage, impossible de dire si c'était juste la pluie ou s'il pleurait aussi. « Il n'est jamais trop tard pour nous, Bella. Jamais. Pourquoi t'en soucies-tu? » cria-t-elle par-dessus le bruit de l'orage. Pourquoi maintenant? Pourquoi, quand j'ai enfin réussi à ramasser les morceaux brisés de moi-même, tu débarques pour essayer de me briser à nouveau? Parce que je t'aime. Les mots explosèrent de lui avec une intensité qui la figea. Parce que chaque jour sans toi était un enfer vivant. Parce que je me réveillais au milieu de la nuit en tendant la main vers le côté vide du lit où tu dormais. Parce que ton parfum est toujours sur mes chemises même après 3 ans. Parce que... Il l'embrassa. Ce n'était pas un baiser doux ou hésitant. C'était désespéré, urgent, rempli de 3 années de douleur et de désirs refoulés. Ses mains montèrent dans ses cheveux, le tirant plus près, plus profond, et il répondit avec la même férocité, ses bras s'enroulant autour de sa taille pour la presser contre lui. La pluie continuait de tomber, mais il ne sentait pas le froid. Il ne sentait que la chaleur consumante entre eux, l'étincelle qui ne s'était jamais vraiment éteinte, seulement enfouie sous des couches de douleur et de ressentiment. Quand ils se séparèrent enfin, tous deux étaient à bout de souffle. Bella posa son front contre le sien, les yeux fermés, le cœur martelant. « Ça ne règle rien, » chuchota-t-elle. « Je sais, » répondit-il, ses mains caressant son visage. « Mais c'est un début. » Elle ouvrit les yeux, croisant les siens. Il y avait tant dans ce regard. Des excuses non dites, des promesses encore à faire, un amour qui n'était jamais mort. « Monte avec moi, » dit-elle doucement. Ce n'était pas une question. C'était une reddition. Il hocha la tête et, ensemble, trempés et tremblants, ils entrèrent dans l'immeuble. Le portier de nuit les regarda avec une surprise à peine dissimulée, mais Bella s'en moquait. Elle était fatiguée de se soucier de ce que les autres pensaient. Dans l'ascenseur, le silence entre eux était différent maintenant. Il n'était pas tendu ou inconfortable. Il était chargé d'anticipation, de possibilités, de la porte ouverte après avoir été verrouillée si longtemps. Lorsque les portes s'ouvrirent à son étage, Bella marcha dans le couloir avec Rowan juste derrière elle. Ses mains tremblaient alors qu'elle cherchait ses clés dans sa pochette mouillée. Avant qu'elle ne puisse les trouver, Rowan la retourna à nouveau, la pressant doucement contre la porte. « Es-tu sûre ?» demanda-t-il, lui donnant une dernière chance de reculer. Elle regarda cet homme, qui avait été son mari, son amour, sa plus grande douleur. Et à ce moment-là, avec l'eau de pluie dégoulinant encore de ses cheveux, leur cœur battant à l'unisson, elle fit un choix. « Entre, Rowan, » chuchota-t-elle. « Et cette fois. Reste. »
La porte s'ouvrit avec un clic doux, révélant l'appartement de Bella. Un espace que Rowan n'avait jamais vu auparavant, mais qui, d'une certaine manière, lui ressemblait en tout point. Les murs étaient peints dans des tons neutres de beige et de gris doux, décorés de photographies en noir et blanc des lieux qu'ils avaient visités ensemble, Paris, Santorin, Kyoto. La vue de ces souvenirs encadrés et préservés fit se serrer quelque chose dans sa poitrine. Elle gardait encore des morceaux d'eux. Bella entra la première, retirant ses talons trempés et les laissant près de la porte. Ses pieds nus s'enfoncèrent dans le tapis moelleux du salon, et elle se tourna pour lui faire face, les bras croisés sur sa poitrine, dans un geste mi-défensif, mi-incertain. « Tu es trempé, dit-elle, comme si elle remarquait seulement maintenant leur état. Sa voix était plus douce à présent, la colère ayant cédé la place à quelque chose de plus vulnérable. Rowan baissa les yeux. Son costume Armani était ruiné, la chemise blanche collant à son torse, révélant les contours de ses muscles. Il passa la main dans ses cheveux mouillés, les rejetant en arrière. « Toi aussi. » Et elle l'était. La robe bleu nuit qui paraissait si élégante au club était maintenant plaquée contre son corps, accentuant chaque courbe, chaque ligne. L'eau s'égouttait de ses cheveux noirs, coulant le long de son cou, disparaissant sous l'encolure de sa robe. Rowan dut forcer ses yeux à se détourner avant que son sang-froid ne s'effondre complètement. « Je vais chercher des serviettes, dit Bella, détournant le regard et marchant vers ce qu'il supposa être la salle de bain. Et des vêtements secs pour toi. Il resta au milieu du salon, se sentant étrangement déplacé. C'était son monde maintenant, un monde qu'elle avait construit sans lui, un sanctuaire où il n'avait aucun droit d'être, et pourtant elle l'avait invité à entrer. Cela devait signifier quelque chose. Ses yeux errèrent dans la pièce, absorbant chaque détail. Un jeté en cachemire gris drapé sur le canapé en cuir. Une pile de livres sur la table basse des thrillers psychologiques, principalement. Une bougie à moitié consumée, l'odeur de lavande et de vanille encore décelable dans l'air. Un verre de vin rouge à moitié vide à côté d'un ordinateur portable. Elle avait une vie ici. Une vie sans lui. La réalisation fut comme un couteau dans le cœur. Tiens. La voix de Bella le tira de ses pensées. Elle était revenue, portant maintenant un peignoir blanc duveteux qui l'engloutissait, la faisant paraître plus petite, plus jeune. Ses cheveux étaient partiellement séchés, tombant en vagues humides sur ses épaules. Elle tenait un jeu de serviettes et ce qui ressemblait à une chemise d'homme et un pantalon de survêtement. « J'avais encore certaines de tes affaires. Je n'ai jamais pu m'en débarrasser. » L'aveu resta suspendu entre eux, lourd de sens. Rowan prit les serviettes et les vêtements, ses doigts effleurant les siens au passage. L'étincelle du contact électrique était toujours là, aussi intense qu'elle l'avait toujours été. Il vit ses yeux s'écarquiller légèrement, la façon dont son souffle se coupa une seconde. La salle de bain est. Je vais me changer ici, l'interrompit-il, la voix basse. Si ça ne te dérange pas. Bella hésita, puis hocha la tête, se tournant partiellement pour lui donner un peu d'intimité, mais pas assez pour qu'elle ne puisse le voir dans sa vision périphérique. Rowan réprima un sourire. Elle avait toujours été terrible pour cacher quand elle le voulait. Il commença à se déshabiller, retirant la veste trempée et la jetant sur le dossier d'une chaise. Ses mains allèrent aux boutons de sa chemise, les défaisant un par un avec des mouvements délibérément lents. Il pouvait sentir ses yeux sur lui, brûlant sa peau même à travers le tissu mouillé. Quand il retira sa chemise, exposant son torse nu, il entendit le petit halètement qu'elle essaya d'étouffer. Ses yeux parcouraient son corps, le torse défini, les abdos sculptés, la ligne de poils sombres qui disparaissait sous sa ceinture. Il s'était maintenu en forme, peut-être même plus qu'avant, utilisant l'exercice comme un moyen de canaliser toute la frustration et le désir refoulé. « Tu as un nouveau tatouage, dit Bella, la voix rauque. Il baissa les yeux vers le côté gauche de ses côtes où l'encre noire formait des lettres cursives délicates. Bella, avec la date de leur mariage en dessous. Je l'ai fait 6 mois après ton départ, admit-il en se séchant le torse avec la serviette. Je pensais que peut-être, si je te gravais dans ma peau, tu arrêterais de hanter mes rêves. Est-ce que ça a marché, demanda-t-elle, se tournant enfin complètement pour lui faire face. Non. Ses yeux rencontrèrent les siens, bruts et honnêtes. Rien n'a marché. J'ai essayé le travail obsessionnel, les voyages, même quelques tentatives pathétiques de rendez-vous qui n'ont jamais dépassé le dîner. Mais rien ne t'a effacé, Bella. Rien. Elle déglutit difficilement, les yeux brillants. Rowan.
Il finit de se sécher et enfila la chemise qu'elle lui avait donnée. Une chemise en flanelle grise qui était autrefois sa préférée pour les dimanches paresseux. Le tissu portait encore une faible odeur de son adoucissant, mêlée à quelque chose qui était distinctement Bella. « J'ai besoin d'un verre, dit-elle soudainement. Elle se tourna brusquement et marcha vers la cuisine ouverte intégrée au salon. « Tu veux quelque chose? Qu'est-ce que tu prends? » « Du vin. Rouge. Très fort. » « Parfait. » Elle bougea dans la cuisine avec une efficacité rodée, attrapant 2 verres en cristal dans un placard et une bouteille déjà ouverte dans le réfrigérateur. Rowan l'observait, remarquant comment ses mains tremblaient légèrement alors qu'elle versait le liquide rouge sombre dans les verres. Quand elle se retourna pour lui en tendre un, il était juste derrière elle. Bella sursauta, manquant de renverser le vin. « Tu dois arrêter de te déplacer si silencieusement. » « Désolé, dit-il, mais il ne semblait pas le moins du monde désolé. Il prit le verre, ses doigts couvrant délibérément les siens, les tenant plus longtemps que nécessaire. « Rowan, chuchota-t-elle. » Mais ce n'était pas une réprimande. C'était un soupir, une reddition. Il fit un autre pas, éliminant l'espace entre eux. De sa main libre, il toucha son visage, son pouce traçant le contour de sa mâchoire, glissant vers le bas pour toucher doucement sa lèvre inférieure. « Tu as toujours eu l'habitude de te mordre la lèvre quand tu es nerveuse, murmura-t-il, les yeux fixés sur sa bouche. Tu le fais encore. Je ne suis pas nerveuse. Alors qu'est-ce que tu es? Confuse, admit-elle, sa respiration devenant superficielle. En colère. Effrayée. Effrayée de quoi? De toi. De moi. De ce que je ressens encore pour toi. Il posa son verre de vin sur le comptoir derrière elle, puis prit le sien et fit de même. Maintenant, il n'y avait plus rien entre eux, aucune barrière, aucune excuse. « Puis-je t'embrasser » demanda-t-il, ses mains se posant sur sa taille par-dessus le peignoir doux. Bella ferma les yeux, livrant une bataille interne qu'il pouvait voir se dérouler sur son visage. Quand elle les rouvrit, il y avait de la décision en eux. « On ne devrait pas, dit-elle. Je sais. Ça va tout compliquer. Je sais. On pourrait le regretter. On ne le regrettera pas. » Il se pencha, son front touchant le sien, leur souffle se mêlant. « La seule chose que je regrette, c'est de t'avoir laissé partir. Je ne ferai pas la même erreur 2 fois. » Un seul moment d'hésitation, puis Bella se mit sur la pointe des pieds et combla la distance entre eux. Le baiser commença doucement, presque timidement, comme si les deux redécouvraient un territoire familier après avoir été éloignés trop longtemps. Mais la tendresse ne dura pas. En quelques secondes, cela devint quelque chose de plus profond, de plus urgent. Ses mains passèrent de sa taille à son visage, la tenant comme si elle était précieuse et fragile. Ses mains à elle s'emmêlèrent dans ses cheveux, le tirant plus près, plus profond. Elle avait exactement le goût dont il se souvenait, vin rouge, et quelque chose de sucré, quelque chose qui était uniquement Bella. Elle lui avait manqué ainsi, avec une douleur physique qui n'avait jamais vraiment guéri. Quand ils se séparèrent enfin, tous deux étaient à bout de souffle. Rowan posa son front contre le sien, les yeux fermés, savourant l'instant. « Reste avec moi ce soir » chuchota Bella contre ses lèvres. « Juste ce soir. Demain. Demain nous retournerons au monde réel et à tous les problèmes que nous avons encore. Mais ce soir, je veux juste oublier. Je veux juste ressentir. » Il ouvrit les yeux, cherchant les siens. « Tu es sûr? » « Non, » admit-elle avec un sourire triste. « Mais je suis fatigué de ne prendre que des décisions sûres et justes. Pour une nuit, je veux faire le mauvais choix. » Rowan l'embrassa à nouveau, cette fois avec plus de profondeur, plus de promesses. « Alors laisse-moi te montrer à quel point le mauvais choix peut être juste. » Bella fit un pas en arrière, créant une petite distance entre eux. Non pas parce qu'elle le voulait, chaque fibre de son être criait pour qu'elle se jette à nouveau dans ses bras, mais parce qu'elle avait besoin d'un moment pour respirer, pour penser, pour traiter ce qui allait se passer. « J'ai besoin. » commença-t-elle, sa voix se dérobant. Elle s'éclaircit la gorge et réessaya. « J'ai besoin que tu comprennes quelque chose, Rowan. » Il resta où il était, lui donnant l'espace dont elle avait besoin, mais ses yeux ne quittèrent jamais son visage. « Que as-tu besoin que je comprenne? Ça ne veut pas dire que tout est pardonné. » Les mots sortaient plus fermes maintenant.
Ça ne veut pas dire que les 3 dernières années disparaissent juste parce que je te veux ce soir. Il y a encore tellement de choses brisées entre nous. Je sais, dit-il doucement. Et je ne m'attends pas à ce qu'une nuit répare 3 ans de douleur. Mais peut-être. Peut-être que c'est un premier pas. Elle hocha la tête, se mordant la lèvre. Cette habitude nerveuse qu'il avait mentionnée plus tôt. Je ne veux juste pas que tu penses que c'est plus que ça ne l'est. Et qu'est-ce que c'est? Il fit un pas prudent vers elle, comme s'il approchait un animal sauvage qui pourrait s'enfuir à tout moment. Qu'est-ce que c'est, Bella? Je ne sais pas, admit-elle, la voix à peine un murmure. Un besoin. Le manque. Peut-être que c'est juste la mémoire musculaire. Nos corps se souviennent de ce que nos esprits ont essayé d'oublier. Rowan s'arrêta juste devant elle, si près qu'elle pouvait sentir la chaleur émaner de lui. Elle pouvait voir les petites paillettes dorées dans ses yeux gris. Et si c'était plus que ça? Et si c'était l'amour qui n'est jamais mort? Ne dis pas ça, implora-t-elle, la voix brisée. S'il te plaît, ne rends pas ça plus compliqué que ça ne l'est déjà. Il leva la main lentement, télégraphiant chaque mouvement pour qu'elle puisse reculer si elle le voulait. Quand elle ne bougea pas, ses doigts touchèrent son visage doucement, caressant sa joue avec une révérence qui fit piquer des larmes à ses yeux. D'accord, chuchota Théil. Je ne le dirai pas. Mais tu ne peux pas m'empêcher de le ressentir. Bella ferma les yeux, se penchant involontairement contre son toucher. C'était si familier, si juste, même quand tout entre eux était si faux. Combien de fois avait-il tenu son visage comme ça? Combien de fois s'était-elle perdue dans ses yeux gris orageux? Je t'ai détesté, confessa-t-elle en ouvrant les yeux pour l'affronter. Pendant si longtemps, je t'ai détesté de m'avoir laissé, d'avoir tout choisi sauf moi. Je sais. J'ai brûlé les lettres que tu as envoyées. Toutes. Sans même les lire. Je sais ça aussi. Un sourire triste toucha ses lèvres. Mon avocat m'a dit qu'elles revenaient toutes ouvertes et calcinées. J'ai jeté tout ce qui me rappelait toi. Les photos, les cadeaux, cet ours en peluche ridicule que tu avais gagné pour moi à cette foire. Sa voix tremblait. Sauf certains de tes vêtements. Et notre alliance. J'ai essayé de la jeter, je te jure que j'ai essayé. Mais je n'ai pas pu. Rowan tenait son visage à 2 mains maintenant, ses pouces essuyant les larmes qui commençaient à couler. Bella. Je suis une telle idiote, rit-elle à travers ses larmes. 3 ans à essayer de t'oublier, à essayer d'avancer, et me voilà, te laissant revenir. Tu n'es pas une idiote, dit-il fermement. Tu es courageuse. Plus courageuse que je ne l'ai jamais été. Parce que même après tout, même après la façon dont je t'ai blessé, tu es prête à donner une chance à ça. Même si c'est juste pour une nuit. Elle posa ses mains sur les siennes, qui tenaient toujours son visage. Et si une nuit ne suffisait pas? Et si ça ne faisait que rendre tout plus difficile? Alors on affrontera ça ensemble, promit-il. Mais s'il te plaît, Bella, laisse-moi avoir ça. Laisse-moi t'avoir, même si ce n'est que pour quelques heures. Laisse-moi te montrer à quel point tu m'as manqué, à quel point tu comptes encore pour moi. Son souffle se coupa, il y avait tant de sincérité dans ses yeux, tant d'émotions brutes qu'elle ne pouvait douter de lui. Peut-être qu'il disait la vérité. Peut-être qu'il l'aimait vraiment encore. Mais l'amour avait-il été suffisant avant? L'amour l'avait-il empêché de partir? J'ai peur, chuchota Théel. De quoi? De me perdre en toi à nouveau. D'oublier qui je suis devenu sans toi. J'ai dû me reconstruire de zéro, Rowan. J'ai dû apprendre à être forte seule. Et si je te laisse entrer et que tu pars à nouveau? Elle secoua la tête. Je ne sais pas si je survivrai une deuxième fois. L'expression sur son visage se brisa en quelque chose de si douloureux qu'elle regretta presque de l'avoir dit. Je ne te quitterai plus jamais, jura Théil, la voix rauque d'émotion. J'ai passé 3 ans en enfer, Bella. 3 ans à payer pour mes erreurs. Et si tu me donnes une chance, juste une chance, je passerai le reste de ma vie à prouver que tu peux me faire confiance. Les promesses sont faciles à faire, dit-elle. Mais il y avait moins de conviction dans sa voix maintenant. Alors laisse-moi le prouver par des actes. Il la tira doucement plus près, éliminant le petit espace qu'elle avait créé. Laisse-moi te serrer contre moi ce soir. Laisse-moi te rappeler à quel point c'était bon entre nous. Et demain, si tu veux toujours que je parte, je partirai.
Pas de dispute, pas de drame. Je signerai les papiers du divorce et je sortirai de ta vie pour toujours, si c'est ce que tu veux vraiment. Et si ce n'est pas ce que je veux? La question s'échappa avant qu'elle ne puisse l'arrêter. Un sourire lent et plein d'espoir s'étala sur le visage de Rowan. Alors on recommence. De la bonne manière cette fois. Bella le regarda un long moment, pesant ses options, luttant contre la peur et le désir qui se faisaient la guerre en elle. Elle pouvait sentir sa résolution soigneusement construite au cours des 3 dernières années commencer à s'effriter, brique par brique, jusqu'à ce qu'il ne reste rien d'autre que la vérité nue qu'elle avait essayé de nier. Elle l'aimait encore. Mon Dieu, elle l'aimait encore tellement que ça faisait mal. Je dois être folle, murmura-t-elle. Mais alors même qu'elle le disait, ses mains glissaient sous sa chemise, sentant la chaleur de sa peau, les muscles fermes de son abdomen se contractaient sous son toucher. Fous ensemble, chuchota Théil, se penchant pour embrasser son front, puis ses paupières, ses joues, le coin de sa bouche. Nous avons toujours été meilleurs quand nous étions fous ensemble. Elle rit doucement, se souvenant de tous les moments impulsifs qu'ils avaient partagés. Des voyages spontanés sur des îles désertes, des dîners de minuit dans des restaurants fermés qu'il avait convaincus d'ouvrir juste pour eux, danser sous la pluie sans musique, juste leur cœur battant en mesure. On s'est perdu quelque part, dit-elle tristement. Entre les responsabilités, les attentes et les pressions, on a oublié comment juste être nous. Alors retrouvons-nous. Il captura ses lèvres dans un baiser lent et profond qui lui vola son souffle. À partir de maintenant. Bella fondit contre lui, toutes ses défenses s'effondrant enfin. Ses bras s'enroulèrent autour de son cou, ses doigts s'enfouirent dans ses cheveux alors qu'elle lui rendait son baiser, avec tout le désespoir et le désir qu'elle avait essayé de supprimer. Rowan la souleva sans effort, ses mains sous ses cuisses, et elle enroula instinctivement ses jambes autour de sa taille. Il commença à marcher, l'embrassant toujours, naviguant dans son appartement par pur instinct, jusqu'à ce qu'il trouve le couloir menant à la chambre. Première porte à gauche, chuchota Théil contre ses lèvres quand il hésita. Il poussa la porte de l'épaule, entrant dans son sanctuaire. Une chambre décorée dans des tons de blanc et de crème, avec des rideaux qui filtraient les lumières de la ville, projetant une lueur douce sur tout. Le lit king size dominait l'espace, couvert de draps en lin et de plusieurs oreillers. Rowan la posa doucement au centre du lit, puis se recula un instant, se contentant de la regarder. Ses yeux parcoururent chaque centimètre, les cheveux ébouriffés étalés sur les oreillers, le peignoir légèrement ouvert révélant la courbe de sa clavicule, ses lèvres gonflées par les baisers, ses yeux brillants de désir et de quelque chose de plus profond. « Tu es si belle, dit-il avec révérence. Encore plus belle que dans mes souvenirs, si c'est possible. » Bella tendit la main vers lui, une invitation silencieuse. « Viens là. » Et il le fit. Rowan s'allongea à côté d'elle sur le lit, son corps proche mais ne la touchant toujours pas, comme s'il lui donnait une dernière chance de changer d'avis. La douce lumière venant de la fenêtre dessinait des ombres sur son visage, accentuant l'intensité de son regard alors qu'il l'observait. « Es-tu sûr ?» demanda-t-il pour la 3e fois ce soir-là, la voix rude mais douce. « Parce que si tu ne le es pas, s'il y a le moindre doute. » Bella le fit taire en posant un doigt sur ses lèvres. « Plus de questions, chuchota Théil. Plus de réflexion. Touche-moi juste, Rowan. Fais-moi me souvenir. » Quelque chose s'alluma dans ses yeux, un mélange de soulagement, de désir et de quelque chose de plus profond qu'elle ne pouvait pas entièrement nommer. Il se tourna sur le côté, s'appuyant sur un coude, sa main libre bougeant pour écarter une mèche de cheveux de son visage avec une tendresse qui fit se serrer son cœur. « J'ai rêvé de ça, » confessa Théil, ses doigts traçant le contour de sa mâchoire jusqu'à son cou, s'arrêtant là où son pouls battait rapidement. « Tant de nuits je t'ai imaginé comme ça, me regardant comme tu le fais maintenant. » « Et comment je te regarde ?» demanda Bella, sa propre main se levant pour toucher son visage, sentant la rugosité de sa barbe naissante contre sa paume. « Comme si tu voulais me détester mais que tu ne pouvais pas, » il sourit tristement. « Comme si tu te rendais à quelque chose que tu avais juré de ne plus jamais faire. »« Peut-être que c'est le cas, » admit-elle. « Peut-être que tu as toujours été ma faiblesse, Rowan. Même quand j'ai essayé de te transformer en force, en colère, en n'importe quoi d'autre que ça. » Il inclina la tête, embrassant sa paume. « Tu as toujours été ma seule faiblesse aussi. Ma seule constante. Même quand j'essayais de l'enterrer dans le travail, dans la distance, dans le déni. » Les mots restèrent suspendus entre eux un instant, pesant de vérité. Puis Bella attira son visage vers le sien,
l'embrassant avec une urgence qui n'était pas là auparavant. Ce baiser était différent, il ne s'agissait pas de colère ou de frustration, ni du besoin de prouver quelque chose. Il s'agissait de reconnexion, de retrouver leur chemin l'un vers l'autre à travers l'obscurité des 3 dernières années. Rowan répondit avec la même ferveur, sa main glissant de son cou vers le col du peignoir. Il fit une pause, ses doigts jouant avec le tissu doux, attendant sa permission. Bella répondit en tirant sur la ceinture qui maintenait le peignoir fermé, défaisant le nœud et laissant le tissu s'ouvrir. En dessous, elle ne portait qu'une lingerie simple en dentelle noire qu'il ne reconnaissait pas, c'était neuf, acheté dans la vie qu'elle avait construite sans lui, et quelque chose à ce sujet lui serra la poitrine. Il y avait tant de choses sur elle qu'il ne savait plus, tant de temps perdu qu'il ne pourrait jamais rattraper. Ne réfléchis pas, chuchota Bella, lisant le changement dans son expression. Cette nuit ne concerne pas ce que nous avons perdu, mais ce qui nous reste. Il acquiesça, chassant ses pensées mélancoliques pour se concentrer uniquement sur elle, sur la femme dans ses bras, sur cette seconde chance qu'il s'accordait, aussi temporaire fût-elle. Ses mains exploraient ce territoire familier, et pourtant nouveau, redécouvrant chaque courbe, chaque ligne, chaque endroit qui la faisait autrefois soupirer. Il fit glisser le peignoir complètement hors de ses épaules, exposant davantage sa peau à la lumière douce. Elle était plus mince que dans ses souvenirs, plus tonique, la conséquence, imaginait-il, de toutes ces années où elle avait dû être forte, seule. « Tu trembles » observa Théil, ses mains réchauffant ses bras. « Ce n'est pas le froid » répondit-elle, la voix basse et rauque. « Quoi, alors ?» L'anticipation. La peur. Le désir. Elle esquissa un sourire tremblant. Tout cela en même temps. Rowan se pencha, embrassant son épaule, puis sa clavicule, son cou, prenant son temps, savourant chaque centimètre de peau. « N'aie pas peur de moi, Bella. Jamais de moi. Ce n'est pas de toi dont j'ai peur. » Elle soupira alors qu'il poursuivait son exploration. « C'est de ce que tu me fais ressentir. De la facilité avec laquelle je pourrais me perdre à nouveau en toi. »« Alors perds-toi, » murmura-t-il contre sa peau. « Pour une nuit, laisse-moi te faire tout oublier, sauf ça. » Ses mains s'activèrent sur les boutons de la chemise, sa chemise à lui, techniquement, mais elle lui allait tellement mieux. Elle la fit glisser de ses épaules, révélant le torse qu'elle n'avait fait qu'entrevoir plus tôt. Ses mains voyagèrent sur sa poitrine, traçant les contours des muscles qu'elle connaissait par cœur, s'arrêtant sur la nouveauté. « Ça a dû faire mal » chuchota Théil, ses doigts effleurant délicatement la cicatrice. « Pas autant que de te perdre » répondit-il en recouvrant sa main de la sienne. La douleur physique était un soulagement comparé à l'autre. Les larmes lui piquèrent à nouveau les yeux, mais cette fois, elle ne les retint pas. Elle les laissa couler silencieusement en le tirant vers elle, ayant besoin de sentir son poids, sa chaleur, la preuve solide qu'il était vraiment là. Rowan se positionna au-dessus d'elle, prenant soin de ne pas peser de tout son poids, ses bras de part et d'autre de son visage. Il embrassa ses larmes une à une, murmurant des mots doux entre chaque baiser. « Ne pleure pas, mon amour. S'il te plaît, ne pleure pas. » Ce sont de bonnes larmes, dit-elle, bien qu'elle ne fût pas sûre que ce soit vrai. C'étaient des larmes complexes, un mélange de joie et de tristesse, de retrouvailles et de perte, d'un amour qui n'était jamais vraiment mort mais qui avait été enseveli sous des couches de blessures. Il captura ses lèvres à nouveau, et cette fois le baiser s'approfondit, devenant plus urgent, plus nécessiteux. Ses mains parcouraient son corps avec plus de détermination maintenant, mémorisant chaque réaction, chaque soupir, chaque frisson. Il connaissait son corps mieux que quiconque, savait exactement où toucher pour la faire s'arquer contre lui, ou l'embrasser pour provoquer ces petits sons qu'elle émettait lorsqu'elle se perdait dans le plaisir. Et il utilisa la moindre parcelle de ce savoir, rappelant à son corps tout ce qu'ils avaient été ensemble. Bella n'était pas passive, ses propres mains exploraient, réapprenant la carte des muscles et des cicatrices qui composaient l'homme qu'elle avait aimé, perdu, et qu'elle redécouvrait. Il y avait une nouvelle cicatrice sur son épaule droite qu'elle ne reconnaissait pas, et elle la toucha d'un air interrogateur. « Accident de voiture » expliqua-t-il entre deux baisers. « Il y a 1 an. Rien de grave, mais ça a laissé une marque. »« Tu aurais pu mourir » murmura-t-elle, la pensée la remplissant d'une terreur soudaine. « Mais je ne suis pas mort. » Et même si cela avait été le cas. Il marqua une pause, plongeant son regard profondément dans le sien. « Je serais mort en t'aimant encore. Ça n'a jamais changé, Bella. Pas un seul jour. » Rowan. Son nom sortit comme une prière,
une supplique, un abandon total. Ils s'unirent alors, dans une danse à la fois familière et différente, plus lente, plus intentionnelle, lestés de tout ce qu'ils avaient perdu et de l'espoir fragile de tout ce qu'ils pourraient encore avoir. Il n'y avait pas de précipitation, pas d'urgence désespérée, juste une reconnexion, une redécouverte, et la promesse silencieuse que tous deux faisaient à chaque contact, à chaque baiser, à chaque souffle partagé. Le monde extérieur disparut complètement. Il n'y avait plus de passé douloureux ni d'avenir incertain. Il n'y avait que deux. Dans cette chambre, dans ce lit, dans ce moment suspendu dans le temps où rien d'autre ne comptait que d'être à nouveau ensemble. « Dis-moi que tu es toujours à moi », murmura Rowan contre ses lèvres, son front pressé contre le sien, leur souffle se mélangeant. « Même si c'est un mensonge, même si c'est juste pour ce soir, dis-le-moi. » Bella le regarda dans les yeux, ses yeux gris orageux qui avaient été son foyer pendant si longtemps, et fit son choix. « Je suis à toi, chuchota-t-elle en retour. Je l'ai toujours été. Même quand je te détestais, même quand j'essayais de ne pas l'être, mon cœur t'a toujours appartenu, Rowan. » Quelque chose se brisa en lui à cet instant. Elle put le voir dans son expression, le sentir dans la façon dont il la serra plus fort, comme s'il avait peur qu'elle disparaisse s'il la lâchait. « Et je suis à toi, jura-t-il. Chaque partie de moi. Pour toujours, si tu me le permets. » La lune baignait la pièce de tons argentés, créant une atmosphère presque éthérée alors que Rowan et Bella se donnaient l'un à l'autre avec une intensité qui dépassait le physique. Chaque contact était une confession silencieuse, chaque baiser une promesse non dite, chaque soupir une demande de pardon et d'acceptation. Rowan bougeait sur elle avec une révérence qui lui serrait le cœur. Il n'y avait aucune hâte dans ses mouvements, seulement un dévouement absolu à lui faire ressentir chaque instant, à graver cette nuit dans leur mémoire si profondément que rien ne pourrait jamais l'effacer. Ses mains glissèrent le long de ses bras, entrelaçant ses doigts aux siens et épinglant doucement ses mains au-dessus de sa tête. Il fit une pause, la regardant dans les yeux, cherchant le moindre signe d'hésitation ou de regret. Il n'y trouva que du désir et une vulnérabilité brute, la même que celle qu'il ressentait. « Bella » murmura-t-il son nom comme une prière. « Mon Dieu, comme tu m'as manqué. » Elle s'arqua contre lui, cherchant plus de contact, plus de proximité. « Tu m'as manqué aussi » admit-elle, la voix chargée d'émotion. « Chaque putain de jour, tu m'as manqué. » Il embrassa son cou, sentant son pouce accélérer contre ses lèvres. Son odeur, ce jasmin mêlé à quelque chose d'unique qui n'appartenait qu'à elle, l'enveloppa complètement, faisant affluer les souvenirs. Les matins paresseux au lit, les rires partagés autour d'un café, les danses improvisées dans la cuisine, tout ce qu'ils avaient été éperdus. Mais pas ce soir. Ce soir, il reconquérait quelque chose de précieux. Ses mains s'échappèrent de son étreinte douce et glissèrent le long de son dos, sentant les muscles tendus sous sa paume. Elle pouvait sentir sa retenue, la façon dont il se contrôlait, essayant d'être doux alors qu'ils voulaient tous deux quelque chose de plus intense. « Tu ne me briseras pas » murmura-t-elle à son oreille. « Je ne suis plus la fille fragile que tu as laissée. Je suis plus forte maintenant. » Il leva la tête pour la regarder, ses yeux sombres de désir et de quelque chose de plus profond. « Je sais que tu es forte. Tu l'as toujours été. Mais tu es précieuse pour moi, Bella. Et après tout ce que j'ai gâché, je ne peux pas risquer de te blesser à nouveau. Alors ne me blesse pas, dit-elle simplement. Mais aime-moi. Aime-moi comme tu le faisais avant, fais-moi me sentir vivante à nouveau. » Ces mots brisèrent le dernier fragment de sa retenue. Il l'embrassa avec une passion renouvelée, plus profonde, plus désespérée. Ses mains exploraient chaque courbe comme s'il mémorisait, redécouvrait, revendiquait. Il toucha chaque grain de beauté, chaque petite cicatrice, chaque endroit qui avait une histoire. Bella répondit avec une ferveur égale, ses ongles griffant légèrement son dos. Ses hanches bougeaient en synchronisation avec les siennes dans une danse dont leur corps se souvenait parfaitement, même après 3 ans de séparation. C'était familier et nouveau à la fois, la même connexion, mais approfondie par la douleur et la séparation auxquelles ils avaient survécu. « Regarde-moi » demanda Rowan d'une voix rauque. « J'ai besoin de te voir, besoin de savoir que tu es vraiment là. » Elle ouvrit les yeux, qu'elle avait fermés, perdue dans la sensation, et croisa son regard. Ce qu'elle y vit la laissa sans voix, un amour brut et sans filtre, un désir intense, mais aussi du regret et de l'espoir. C'était si vulnérable, si honnête, que les larmes recommencèrent à se former dans ses yeux. « Je suis là » chuchota-t-elle, levant la main pour toucher son visage. « Je suis juste là, avec toi. »
Ils bougèrent ensemble dans un rythme qui n'appartenait qu'à eux. Ni trop rapide, ni trop lent, juste parfait. Chaque mouvement s'appuyant sur le précédent, chaque toucher intensifiant la connexion qui avait toujours existé entre eux. La chambre s'emplit de sons chuchotés, de noms murmurés, de douces promesses, de soupirs de plaisir. Rowan enfouit son visage dans son cou, inhalant profondément son odeur. « Dis-le encore, supplia Théil. Dis que tu es à moi. »« Je suis à toi, » répondit-elle sans hésitation, ses jambes s'enroulant autour de lui, le tirant plus près, plus profond. « Je l'ai toujours été, je le serai toujours. » Il leva la tête, ses yeux cherchant les siens alors qu'il bougeait. « Et je suis à toi, » jura Théil. « Mon cœur, mon corps, mon âme. Tout est à toi, Bella. » Ça l'a toujours été. L'intensité augmenta, tous deux se perdant l'un dans l'autre, dans l'instant, dans la sensation écrasante d'être à nouveau entier. Toutes les années de douleur, de solitude et de regret se dissolvaient, ne laissant que la pure vérité de leur amour. Rowan. Gémit elle son nom. Ses doigts s'enfoncèrent dans ses épaules alors que des vagues de plaisir commençaient à monter en elle. Je ne peux pas. Laisse-toi aller, murmura-t-il contre ses lèvres, une de ses mains glissant entre leurs corps pour intensifier son plaisir. Laisse-moi te voir. Laisse-moi te sentir. Et elle le fit. Elle s'abandonna complètement, lui faisant confiance d'une manière qu'elle n'avait pas faite depuis des années. Son corps s'arqua contre le sien, un cri doux s'échappant de ses lèvres alors que des vagues d'extase la traversaient. Il la suivit quelques instants plus tard, son nom, un gémissement rauque sur ses lèvres, son corps entier se tendant avant de se détendre complètement sur elle. Pendant un long moment, aucun d'eux ne bougea. Ils restèrent entrelacés, leur respiration ralentissant progressivement, leur cœur battant à l'unisson. Rowan déplaça son poids pour ne pas l'écraser, mais ne s'éloigna pas complètement, comme s'il ne pouvait supporter de ne plus la toucher. Bella passa ses doigts dans ses cheveux, maintenant humides de sueur, et sourit doucement lorsqu'il tourna la tête pour embrasser sa paume. C'était un geste si simple, si tendre, mais il signifiait tout. « Je t'aime » dit soudain Rowan. Les mots sortirent avant qu'il ne puisse les arrêter. « Je sais que tu m'as demandé de ne pas le dire. Je sais que tu as dit de ne pas compliquer les choses, mais je ne peux pas rester allongé ici après ça et ne pas le dire. Je t'aime, Bella. Je n'ai jamais arrêté. » Des larmes glissèrent silencieusement du coin de ses yeux, mouillant l'oreiller en dessous. Elle voulait le lui dire en retour. Les mots étaient juste là, sur le bout de sa langue. Mais la peur la retenait. La peur de s'ouvrir complètement. La peur d'être blessée à nouveau. La peur que l'aube n'apporte des regrets. Rowan vit sa lutte intérieure et embrassa doucement ses larmes. « C'est bon, murmura-t-il. Tu n'as pas besoin de répondre, pas ce soir. J'avais juste besoin que tu le saches. » Elle tira son visage vers le sien, l'embrassant profondément, mettant tout ce qu'elle ne pouvait pas dire avec des mots dans ce baiser. Tout son amour, sa peur, son espoir, son souhait que peut-être, juste peut-être, ils pourraient retrouver leur chemin l'un vers l'autre. Lorsqu'ils se séparèrent enfin, Rowan roula sur le côté, l'entraînant avec lui pour qu'elle soit nichée contre sa poitrine. Il remonta les draps sur eux, créant un cocon où le monde extérieur ne pouvait les atteindre. Bella écouta les battements de son cœur sous son oreille, le son rythmé calmant quelque chose au plus profond d'elle. Sa main reposait sur sa poitrine, juste au-dessus du tatouage portant son nom, et quelque chose là-dedans lui fit sentir que peut-être, ce n'était pas trop tard pour eux. « Ne pars pas » chuchota Théil dans le noir. « Quand le soleil se lèvera, ne pars pas tout de suite. Reste juste un peu plus longtemps. » Il resserra son étreinte, embrassant le sommet de sa tête. « Je resterai aussi longtemps que tu le voudras, promit-il. Cette nuit, demain, pour toujours, si tu me laisses faire. » Elle ne répondit pas, se blottissant simplement plus près, laissant l'épuisement physique et émotionnel la gagner enfin. Mais même alors qu'elle sombrait dans le sommeil, une petite flamme d'espoir commença à brûler dans sa poitrine, fragile et incertaine, mais indéniablement présente. Et dans le silence de la chambre, avec Bella dormant dans ses bras, Rowan se fit une promesse silencieuse. Il ne gâcherait pas tout à nouveau. Peu importe ce qu'il en coûterait, il lui prouverait qu'il méritait une seconde chance, que leur amour valait la peine de se battre. La lumière du matin filtra à travers les rideaux en doux tons dorés, peignant la pièce d'une luminosité qui semblait presque magique. Bella s'éveilla lentement, ses sens revenant un par un. D'abord la chaleur autour d'elle,
puis le son d'une respiration douce près de son oreille, et enfin la conscience d'un bras fort enroulé autour de sa taille, la tenant comme si elle était quelque chose de précieux qui risquait de disparaître. Rowan. Le souvenir de la nuit précédente inonda son esprit par vagues, chaque toucher, chaque baiser, chaque mot murmuré. Son cœur se serra d'un mélange d'émotions si complexes qu'elle ne savait même pas comment commencer à les traiter. Joie, peur, espoir, regret, tous rivalisant pour de l'espace dans sa poitrine. Elle ouvrit les yeux lentement, tournant la tête pour regarder l'homme qui dormait à côté d'elle. Rowan semblait différent dans son sommeil, plus jeune, plus vulnérable. Les rides de tension qui marquaient normalement son front s'étaient adoucies. Ses lèvres étaient légèrement entr'ouvertes. Une mèche de cheveux noirs tombait sur ses yeux, et Bella dut résister à l'envie de l'écarter. Elle devrait regretter cela. Elle devrait paniquer, planifier comment lui demander de partir, reconstruire ses défenses. Mais au lieu de cela, tout ce qu'elle ressentait était une paix étrange, comme si une partie d'elle qui manquait depuis 3 ans avait enfin repris sa place. Comme si elle était rentrée chez elle. Cette pensée l'effraya. Elle avait travaillé si dur pour se convaincre qu'elle n'avait pas besoin de lui, qu'elle était mieux seule, et maintenant, après une seule nuit, toutes ces certitudes soigneusement construites s'effondraient. Je peux t'entendre trop réfléchir. La voix rauque de Rowan brisa le silence, la faisant sursauter légèrement. Ses yeux étaient toujours fermés, mais un petit sourire courbait ses lèvres. Je croyais que tu dormais, chuchota-t-elle. Je dormais. Mais ton corps est devenu tout tendu. Il ouvrit les yeux, ses iris gris rencontrant les siens avec une intensité qui lui noua l'estomac. Tu regrettes? C'était une question simple, mais elle portait tant de poids. Bella envisagea de mentir, de créer de la distance, d'ériger des murs. Mais après tout ce qu'ils avaient partagé la veille, il méritait l'honnêteté. Non, admit-elle doucement. Et ça m'effraie plus que si je regrettais. Il étudia son visage pendant un long moment, puis leva la main pour caresser sa joue. Pourquoi ça t'effraie? Parce que ça devrait être plus compliqué, dit-elle en se tournant complètement pour lui faire face, le drap bougeant autour d'eux. On devrait avoir besoin de plus d'une nuit pour réparer 3 ans de blessures. Ça ne devrait pas être si facile de revenir à ça. Qui a dit que c'était facile? Demanda Rowan, ses doigts traçant des motifs paresseux sur son épaule nue. Mon cœur bat la chamade depuis que je me suis réveillé, terrifié à l'idée que tu me demandes de partir. Que la lumière du jour apporte des regrets, et que je te perde à nouveau. La vulnérabilité dans sa voix toucha quelque chose de profond en elle. Ce n'était pas le Rowan Ashford contrôlé et impassible que le monde connaissait. C'était l'homme sous l'armure, effrayé, plein d'espoir, humain. Je ne vais pas te demander de partir, dit-elle, se surprenant elle-même. Pas encore. Un sourire lent se répandit sur son visage, transformant ses traits. Pas encore, répéta-t-il, comme s'il savourait les mots. Ça me va. Ils restèrent ainsi un moment, à se regarder, mémorisant des détails que le temps avait commencé à flouter. Bella remarqua de petites rides autour de ses yeux qui n'étaient pas là avant, marque de l'inquiétude et des années passées. Rowan compta chacune de ses taches de rousseur, ces petits points qu'il avait l'habitude d'embrasser un par un lors des matins paresseux. J'ai quelque chose à te dire, dit finalement Rowan, son ton devenant plus sérieux. À propos de ta famille. De ce qui s'est passé. Bella se raidit légèrement. Ils avaient abordé ce sujet hier au club, mais elle avait été si pleine de colère qu'elle l'avait à peine traité. Maintenant, dans le calme du matin, elle pouvait vraiment écouter. J'ai tous les documents, continua-t-il, sa main trouvant la sienne sous les draps, entrelaçant leurs doigts. La preuve de qui a orchestré les attaques contre ton père, qui a manipulé les preuves, qui a payé la presse. J'ai passé 2 ans à monter le dossier, Bella, et l'année dernière, j'ai enfin obtenu justice. Qu'est-ce que tu veux dire? Demanda-t-elle, la voix à peine au-dessus d'un murmure. Les responsables sont en prison. La société de ton père a vu ses avoirs gelés restitués. Son nom a été publiquement blanchi. Il fit une pause, ses yeux cherchant les siens. Je l'ai fait pour toi. Pour lui. Parce que c'était la chose juste à faire. Des larmes commencèrent à se former dans ses yeux. Pourquoi ne me l'as-tu pas dit? Pourquoi attendre jusqu'à maintenant? Parce que j'ai essayé, dit-il doucement. Les lettres que tu as brûlées, elles contenaient toutes ces informations. J'ai essayé d'appeler, mais tu m'as bloqué. J'ai envoyé mon avocat, mais tu as refusé de le voir.
Et puis. Il s'arrêta, la voix vacillante. J'ai pensé que peut-être tu méritais la paix. Que j'avais déjà causé assez de dégâts et que je devais juste réparer les choses discrètement et te laisser vivre ta vie. Tu es un idiot, dit-elle, mais il n'y avait aucune colère dans sa voix, seulement de la tristesse pour le temps perdu. Nous aurions pu avoir 3 ans, Rowan. 3 ans ensemble, au lieu d'être séparés. Je sais. Il embrassa doucement son front. Et je porterai ce regret pour le reste de ma vie. Mais je ne peux pas changer le passé. Je peux seulement essayer de rendre l'avenir meilleur. Bella ferma les yeux, laissant ses mots s'imprégner. Son père avait son nom blanchi. Sa famille était réhabilitée. Et Rowan l'avait fait, non pas pour marquer des points, non pas pour la manipuler et la faire revenir, mais simplement parce que c'était juste. « Est-ce que ma mère le sait ?» demanda-t-elle. « Oui, ton père aussi. Je les ai rencontrés il y a 6 mois, je leur ai tout expliqué, je leur ai donné toutes les preuves. » Il hésita. « Ils m'ont pardonné, Bella. Ils m'ont dit que je devrais essayer de te trouver, de t'expliquer. Mais j'avais trop peur que tu me détestes trop pour écouter. » « Je ne te déteste pas, » chuchota-t-elle en ouvrant les yeux pour croiser les siens. « J'ai essayé. Dieu sait que j'ai essayé, mais je ne peux pas te détester, Rowan. »« Alors qu'est-ce que tu ressens ?» Il posa la question si doucement, avec tant d'espoir, qu'elle sut que tout dépendait de sa réponse. Bella prit une profonde inspiration, rassemblant son courage pour être totalement honnête. « J'ai l'impression d'avoir passé 3 ans à essayer de t'oublier, à essayer de reconstruire une version de moi-même qui n'avait pas besoin de toi. Et je l'ai fait. Je suis devenue plus forte, plus indépendante. Mais j'ai aussi réalisé quelque chose. » Quoi? Il osait à peine respirer. Qu'être forte ne signifie pas être seule. Que je peux être indépendante et te vouloir quand même. Que aimer ne me rend pas faible. Les larmes coulaient librement maintenant. Je t'aime encore, Rowan. Même après tout, même quand je ne le voulais pas. Je n'ai jamais cessé de t'aimer. L'expression sur son visage était un mélange de joie pure et de soulagement. Il la tira dans ses bras, la serrant si fort qu'elle pouvait à peine respirer, mais elle s'en fichait. Elle le serra en retour avec une force égale, laissant toutes les émotions qu'elle avait réprimées si longtemps s'écouler enfin librement. « Je t'aime » murmura-t-il dans ses cheveux, répétant les mots comme un mantra. « Je t'aime tellement, et je jure sur tout ce que je suis que je ne te quitterai plus jamais, je ne choisirai jamais rien au-dessus de toi. Tu es ma priorité, ma vie, mon tout. » Ils restèrent ainsi longtemps, à s'étreindre, laissant des années de douleur et de malentendus commencer enfin à guérir. Le soleil continuait de se lever, remplissant la pièce d'une lumière de plus en plus vive, comme si la nature elle-même célébrait ce nouveau départ. Finalement, Bella se recula suffisamment pour regarder son visage, utilisant ses pouces pour essuyer quelques larmes qu'il n'avait même pas réalisé avoir versées. « Alors, qu'est-ce qu'on fait maintenant » demanda-t-elle. « On recommence, dit-il simplement. De la bonne façon, cette fois. Pas de secret. Pas de fuite quand les choses deviennent difficiles. On affronte tout ensemble. » Ensemble, répéta-t-elle, testant le mot. Ça sonnait bien. Ça sonnait juste. Les jours qui suivirent cette nuit transformatrice furent un mélange de redécouverte et de reconstruction. Bella et Rowan ne prétendaient pas que 3 ans de séparation pouvaient être effacés par quelques belles paroles ou une nuit de passion. Il y avait du travail à faire, un travail émotionnel dur et douloureux. Rowan avait tenu sa promesse de transparence totale. Le 3e jour après leur réconciliation, il se présenta à son appartement avec 3 cartons remplis de documents, de dossiers, de mets et de preuves méticuleusement organisés. Tout ce qui concernait le scandale qui avait détruit la famille de Bella. Ils passèrent des heures dans son salon, le café refroidissant dans des tasses oubliées, alors qu'il expliquait chaque détail. Il montra comment Marcus Thornton, son ancien vice-président, avait conspiré avec 2 autres cadres pour saboter l'accord d'1 milliard de dollars que Rowan négociait. Comment ils avaient fabriqué des preuves contre le père de Bella, un consultant financier respecté qui avait occasionnellement travaillé avec la société de Rowan. « Il savait que ton père était mon lien avec toi », expliqua Rowan, ses doigts traçant le contour d'un rapport médico-légal. « Il savait qu'attaquer ta famille, c'était attaquer mon point le plus vulnérable. Si j'étais distrait à gérer le scandale, inquiet pour toi, je ne remarquerais pas ce qu'il faisait en coulisses. » Bella regarda les photos, son père escorté hors du bureau,
sa mère cachant son visage au photographe, les gros titres sensationnalistes proclamant fraude et corruption. La colère qu'elle pensait avoir traitée revint de plein fouet. « Comment les as-tu trouvés » demanda-t-elle, la voix serrée. « J'ai engagé des enquêteurs privés, les meilleurs. » Il sortit un autre dossier. « Ça a pris 18 mois, mais nous avons tracé chaque transaction suspecte, chaque email supprimé, chaque compte offshore. Et quand nous avons eu assez de preuves, j'ai tout apporté au FBI. » Le FBI ? Ses yeux s'écarquillèrent. Ce n'était pas juste de la fraude d'entreprise, Bella. C'était de la manipulation de marché, du blanchiment d'argent, de l'extorsion. Des crimes fédéraux. Il lui prit la main. Thornton a pris 15 ans. Les deux autres en ont pris 10 chacun. Et j'ai récupéré chaque centime qu'ils ont volé, pas seulement à mon entreprise, mais à ton père aussi. Les larmes lui brûlèrent les yeux. Elle pensa à son père, un homme fier qui avait vieilli de 10 ans en quelques mois pendant le scandale. Est-ce qu'il sait tout? Oui. J'ai rencontré tes parents personnellement il y a 6 mois. J'ai apporté toute la documentation, les résultats du procès, et un chèque pour la restitution complète plus les intérêts. Rowan fit une pause, son pouce caressant ses doigts. Ton père a pleuré, Bella. C'est le premier homme que j'ai vu faire pleurer Rowan Ashford aussi. Elle laissa échapper un rire mouillé, essuyant ses larmes. Tu as vu mes parents et tu ne me l'as pas dit. Ils m'ont demandé de ne pas le faire. Ils pensaient que tu avais besoin de temps, que je t'avais trop blessé et que je ne devrais pas débarquer dans ta vie sans que tu sois prête. Il croisa son regard. Mais ta mère m'a dit quelque chose ce jour-là qui est resté gravé en moi. Quoi? Elle a dit, ma fille est forte, plus forte qu'elle ne le sait. Mais elle a aussi un cœur qui aime profondément. Et ce cœur ne t'a jamais oublié, peu importe à quel point elle a essayé. Il sourit tristement. Elle avait raison. Bella se pencha, posant sa tête sur son épaule. J'ai besoin de les voir. J'ai besoin d'entendre ça d'eux. Je sais. Pourquoi ne pas dîner avec eux ce week-end? La perspective la remplit d'un mélange de joie et d'anxiété. Ses parents avaient adoré Rowan quand ils s'étaient mariés, mais le divorce en cours et son absence pendant la pire période de leur vie avaient naturellement créé du ressentiment. L'avait-il vraiment pardonné ou avait-il simplement accepté son aide par nécessité? Comme s'il lisait dans ses pensées, Rowan ajouta. Ils veulent te voir heureuse, Bella. Et si tu décides de me donner une autre chance, ils soutiendront cette décision. Ton père me l'a dit personnellement. Le dîner du samedi suivant fut émouvant d'une manière que Bella n'avait pas anticipée. Sa mère la serra dans ses bras pendant de longues minutes à l'entrée de sa maison d'enfance, chuchotant « ma fille » à plusieurs reprises, alors que des larmes coulaient sur son visage. Son père, normalement réservé, avait les yeux rouges lorsqu'il la relâcha enfin et tendit la main à Rowan. « Merci » dit-il simplement, la voix épaisse. « Pour m'avoir rendu ma dignité. Mon nom. Ma vie. » Rowan lui serra la main fermement. « C'était le moins que je puisse faire. Je suis désolé de ne pas avoir été plus rapide. Je suis désolé que vous ayez tant souffert à cause d'ennemis qui étaient les miens. » Ce n'était pas ta faute, intervint la mère de Bella, les guidant tous vers la salle à manger où un repas élaboré les attendait. Ces hommes ont fait leur choix. Tu as fait les tiens. Et tes choix ont été de chercher la justice. Pendant le dîner, la conversation coula avec une facilité surprenante. Ses parents parlèrent de la restitution, de la façon dont ils avaient utilisé l'argent pour reconstruire non seulement leurs finances, mais aussi pour aider d'autres personnes lésées par le scandale. Ils avaient créé un fonds pour les petits investisseurs qui avaient perdu leurs économies lorsque les actions de l'entreprise avaient chuté. Nous voulons transformer quelque chose d'horrible en quelque chose de bon, expliqua son père. Nous voulons que notre héritage soit de se relever après la chute, pas d'avoir été des victimes. Bella sentit la fierté gonfler sa poitrine. Ses parents avaient toujours été des gens de principe, mais voir comment ils avaient transformé le traumatisme en but lui fit les aimer encore plus. Après le dîner, alors que Rowan et son père sortaient sur la terrasse pour discuter, sa mère tira Bella sur le canapé, lui tenant les mains. « Tu l'aimes encore, n'est-ce pas » demanda-t-elle directement, comme seules les mères savent le faire. Bella ne vit aucun intérêt à le nier. « Oui. Et il t'aime. C'est clair comme de l'eau de roche. » Sa mère lui serra les mains. « Alors, quelle est l'hésitation ?» « La peur » admit Bella.
Peur que si je me donne complètement à nouveau, ils me déçoivent. Que quand les choses deviendront difficiles, ils choisissent autre chose au lieu de moi. Sa mère réfléchit à cela, puis dit quelque chose que Bella n'attendait pas. Les gens blessent ceux qu'ils aiment, ma chérie. Pas parce qu'ils le veulent, mais parce que nous sommes tous imparfaits. Ton père m'a blessé. Je l'ai blessé. Mais le véritable amour, ce n'est pas de ne jamais se blesser. C'est choisir de rester et de réparer les dégâts quand cela arrive. Mais 3 ans, maman. 3 ans où il est resté loin. 3 ans qu'il a passé à te protéger de la seule manière qu'il connaissait, corrigea doucement sa mère. Était-ce le mauvais choix? Peut-être. Mais il a été fait par amour, pas par indifférence. Et quand il a réalisé son erreur, il a passé ces 3 mêmes années à essayer de la réparer. Pas en te demandant pardon, mais en réparant les dommages causés par ses ennemis. Bella regarda à travers les portes vitrées où Rowan et son père discutaient avec animation, riant parfois. Rowan semblait plus léger qu'elle ne l'avait vu depuis des années. Sans le poids de la culpabilité qu'il avait portée, capable de regarder son père dans les yeux sans honte. Les actes valent plus que les mots, continua sa mère. Et ces actes au cours des 3 dernières années eurent l'amour, Bella. Un amour mature, sacrificiel. Pas la passion facile et juvénile. Il a grandi. La question est, es-tu prête à grandir avec lui? Les mots résonnèrent profondément. Bella s'était tellement concentrée sur l'abandon, la douleur, qu'elle n'avait pas vraiment traité le travail que Rowan avait accompli en silence. Pas seulement les réparations financières, mais l'enquête méticuleuse, les procédures judiciaires, la restauration du nom de sa famille. Il l'avait aimé quand c'était le plus dur, quand elle le détestait, quand elle le rejetait, quand elle brûlait ses lettres non lues. Il l'avait aimé sans attendre de retour, sans exiger de gratitude ou de pardon. Peut-être que c'était ça, le véritable amour. Lorsque Rowan et son père rentrèrent, Bella se leva et marcha droit vers lui, enroulant ses bras autour de sa taille dans une étreinte serrée. Il sembla surpris un instant, puis s'enroula autour d'elle, embrassant le sommet de sa tête. « Tout va bien » murmura-t-il. « Plus que bien » chuchota-t-elle en retour. « C'est parfait. » Quand ils partirent plus tard cette nuit-là, ses parents les raccompagnèrent à la porte. Son père serra la main de Rowan une fois de plus, puis le tira dans une étreinte brève mais significative. « Prends soin de ma fille, dit-il simplement. « Sur ma vie, promit Rowan. » Dans la voiture, alors qu'il retournait à son appartement, Bella prit la main de Rowan sur le levier de vitesse, entrelaçant leurs doigts. « Merci, dit-elle doucement. »« Pourquoi ?»« Pour ne pas avoir abandonné. »« Moi. »« Eux. »« Nous. » Pour avoir combattu même quand c'était dur. Il porta sa main à ses lèvres, embrassant ses doigts. « Je me battrai toujours pour toi, Bella. Toujours. » Et pour la première fois en 3 ans, elle le crut complètement. 2 ans plus tard, le champ s'étendait en vagues dorées sous le ciel bleu parfait, parsemé de fleurs sauvages qui dansaient dans la brise légère. Il n'y avait pas de chaises en rangée rigide, pas de décorations extravagantes, pas de foule d'invités. Juste une clairière au milieu d'un bosquet de chênes centenaires, où la lumière du soleil filtré créait des motifs magiques sur le sol couvert de mousse. Bella se tenait à l'orée de la clairière, sa simple robe de dentelle blanche bougeant doucement avec le vent. Ce n'était pas la robe de princesse élaborée du premier mariage, celle-ci était plus elle maintenant. Élégante, sans prétention, intemporelle. Ses cheveux tombaient en vagues lâches sur ses épaules, tissés de petites fleurs sauvages que sa mère avait cueillies ce matin-là. « Tu es prête ?» demanda sa mère à côté d'elle, les yeux brillants de larmes de joie. Bella regarda à travers les arbres là où Rowan attendait, debout sous une simple arche de branches et de feuillages entrelacés. Il portait un costume gris clair qui faisait ressortir ses yeux, pas de cravate, le col ouvert dans une décontraction qui leur ressemblait parfaitement. Son père se tenait à côté de lui, pas en tant que père de la mariée cette fois, mais comme témoin. Un symbole de la façon dont les blessures avaient guéri, dont les relations avaient été restaurées. « J'ai toujours été prête », répondit Bella en souriant. Ça a juste pris du temps pour arriver ici. Ils avaient pris 2 ans depuis cette nuit transformatrice. 2 ans de thérapie de couple, de conversations difficiles, d'apprentissage de la confiance à nouveau. 2 ans de dîners tranquilles, de voyages le week-end, de construction d'une fondation solide à la place des décombres de leur premier mariage. Rowan avait tenu chaque promesse. Quand son travail nécessitait des voyages, il l'emmenait soit avec lui,
soit refusait simplement d'y aller. Quand des décisions importantes devaient être prises, il la consultait d'abord. Il avait restructuré toute son entreprise pour pouvoir travailler à distance si nécessaire, priorisant la présence sur le profit. Et Bella avait appris à faire confiance à nouveau. Pas aveuglément, mais consciemment. Elle avait appris qu'aimer ne signifiait pas se perdre, qu'avoir besoin de quelqu'un n'était pas une faiblesse. Elle avait maintenu son indépendance, sa force, mais avait permis qu'il fasse partie de sa vie à nouveau, couche par couche. Alors allons-y, dit sa mère en lui offrant son bras. Emmenons-toi vers ton avenir. Elles marchèrent ensemble à travers la clairière, sans autre musique que le chant des oiseaux et le murmure des feuilles. C'était petit, seulement 20 personnes, seulement ceux qui comptaient vraiment. Des amis proches qui avaient soutenu les deux travers les années difficiles, des collègues devenus famille, et leurs parents à tous deux, dont les larmes coulaient déjà librement. Lorsque Bella atteignit Rowan, il tendit la main, ses yeux ne quittant jamais son visage. Elle plaça sa main dans la sienne, et le monde sembla se mettre en place, comme toujours lorsqu'ils se touchaient, comme deux pièces de puzzle se trouvant enfin. « Salut » chuchota Théil, un sourire jouant sur ses lèvres. « Salut » chuchota Théel en retour, incapable de retenir son propre sourire. L'officiant, un vieil ami commun, commença la cérémonie, mais les mots semblaient distants, sans importance comparés à la façon dont Rowan la regardait. Comme si elle était son soleil, sa lune, son univers entier. Quand vint le moment des vœux, Rowan prit ses deux mains, prit une profonde inspiration et commença. « Bella, je me suis tenu ici avec toi une fois auparavant, il y a des années, et j'ai fait des promesses que je ne pouvais pas tenir. J'ai promis de t'aimer à travers tout, mais quand les choses sont devenues difficiles, j'ai fui. J'ai choisi la peur plutôt que la foi, la solitude plutôt que le combat. » Sa voix tremblait, mais il continua fermement. « J'ai passé 3 ans à payer pour ce choix. 3 ans à te perdre, à me perdre, à nous perdre. Et quand l'univers m'a donné une seconde chance, une chance que je ne méritais pas, j'ai juré que ce serait différent. » Des larmes coulaient sur le visage de Bella maintenant, mais elle ne fit aucun geste pour les essuyer. « Alors aujourd'hui, je ne promets pas de ne jamais te blesser, parce que nous sommes humains et que les gens blessent ceux qu'ils aiment. Mais je promets de rester quand ça fera mal. Je promets de me battre quand j'aurai envie de fuir. Je promets de te choisir chaque jour, dans chaque décision, à chaque instant. » Il lui serra les mains. « Tu es ma lumière dans l'obscurité, mon foyer quand je suis perdu, ma raison quand rien d'autre n'a de sens. Et je promets de passer chaque jour restant de ma vie à te montrer que tu as fait le bon choix en me donnant une seconde chance. » Bella pouvait à peine voir à travers ses larmes. Elle essuya ses yeux d'une main, riant doucement de son émotivité. Lorsqu'elle trouva sa voix, elle était rauque, mais stable. « Rowan. Quand nous nous sommes rencontrés, j'étais jeune et je croyais aux contes de fées. Je croyais que l'amour suffisait, que la passion pouvait tout conquérir. Et quand notre monde s'est effondré, quand tu es parti, j'ai cru que l'amour avait menti. » Elle fit une pause, se composant. « Mais j'ai passé 3 ans à apprendre quelque chose d'important. L'amour ne suffit pas à lui seul. L'amour a besoin de travail, de communication, d'engagement. Il a besoin de 2 personnes prêtes à grandir ensemble, pas juste exister sur la même orbite. » Elle le regarda dans ses yeux gris orageux, voyant tout ce qu'ils avaient été, perdus et retrouvés. « Tu m'as blessé plus que quiconque, mais tu m'as aussi aimé mieux que quiconque. Et au cours des 2 dernières années, tu m'as montré à quoi ressemble l'amour mature. Pas des feux d'artifice et une passion débridée, mais des choix quotidiens, une présence constante, un véritable partenariat. » Son pouce caressa ses doigts. « Je te choisis, Rowan. Je choisis notre amour imparfait, réel. Je choisis de me battre quand ça devient difficile. Je choisis de croire aux secondes chances. Et je choisis de construire un avenir où notre passé douloureux ne devient qu'un chapitre dans une histoire beaucoup plus grande et plus belle. » Rowan la tira à lui, au mépris du protocole, et l'embrassa avant que l'officiant ne puisse dire les mots traditionnels. C'était un baiser plein de promesses et de gratitude, de soulagement et de joie, de tout ce que les mots ne pouvaient exprimer. Quand ils se séparèrent, tous deux riant à travers leurs larmes, l'officiant plaisanta. « Eh bien, je suppose que ça compte comme votre « je le veux ». Par l'autorité qui m'est conférée et témoignée par ceux qui vous aiment, je vous déclare maintenant mari et femme. » À nouveau. La petite foule éclata en applaudissements et cris de joie, mais Bella et Rowan ne regardèrent qu'eux-mêmes, le monde entier se réduisant à cet instant, cet endroit, cet amour qui avait survécu à tout.
Ma femme, murmura Rowan comme s'il testait les mots. Mon mari, répondit Bella en souriant. Pour toujours, cette fois. Pour toujours, acquiesça Théil en l'embrassant à nouveau. Plus tard cette nuit-là, après la réception intime, après les câlins et les au revoir, Bella et Rowan se tinrent seuls dans le champ où ils s'étaient mariés. La lune s'était levée, baignant tout d'une lumière argentée, et des millions d'étoiles parsemaient le ciel. Rowan l'enlaça par derrière, ses bras autour de sa taille, son menton reposant sur le sommet de sa tête. Des regrets? Aucun, dit-elle sans hésitation. Et toi? Justin, admit-il. Elle se tourna dans ses bras, l'inquiétude brillant dans ses yeux. Il sourit, caressant son visage. Que j'ai mis tant de temps à revenir vers toi. Que nous ayons perdu tant de temps séparés alors que nous aurions pu faire ça. Peut-être avions-nous besoin de ce temps, réfléchit Bella. Peut-être avions-nous besoin de nous briser pour apprendre à nous reconstruire en mieux. Tu as toujours été la sage de nous deux, dit-il en embrassant son front. Ils restèrent là longtemps, à s'étreindre, contemplant le ciel, pensant à tout ce qui les avait menés à ce moment. La douleur, les larmes, la séparation, tout cela avait signifié quelque chose. Cela les avait rendus plus forts, plus conscients, plus reconnaissants. Je t'aime, murmura Bella contre sa poitrine. Je t'aime plus, répondit-il, comme il le faisait toujours. Impossible, le taquina Théil, comme elle le faisait toujours en réponse. Et ainsi, sous une myriade d'étoiles, dans un champ où ils avaient promis leur vilain à l'autre pour la seconde fois, Bella et Rowan commencèrent leur, pour toujours. Pas parfait, pas sans cicatrice. Mais réel, éprouvé et d'une force inébranlable. Parce que parfois, les plus belles histoires sont celles qui ont failli se terminer, mais qui ont trouvé un moyen de recommencer. Ce qui avait commencé par la colère et la douleur s'achevait dans la rédemption et l'amour renouvelé. Bella et Rowan prouvèrent que les secondes chances ne consistent pas à effacer le passé, mais à le transformer en sagesse. Ils apprirent que le véritable amour n'est pas parfait, il est résili, il n'est pas facile, il se choisit quotidiennement. Et parfois, les plus belles histoires sont celles qui ont trouvé le courage de recommencer. Et vous? Croyez-vous aux secondes chances? Croyez-vous que l'amour peut survivre même aux erreurs les plus douloureuses? Si cette histoire a touché votre cœur, abonnez-vous à la chaîne, laissez un j'aime et devenez membre pour avoir un accès anticipé aux prochaines histoires. Et si vous pensez que cela valait vraiment la peine d'être écouté, cliquez aussi sur le bouton Super Thanks. Votre soutien fait toute la différence et nous aide à continuer à vous apporter de nouvelles histoires qui vous émeuvent.